Son regard s'est ouvert subitement dans la nuit, comme une déchirure, une clarté soudaine, une lumière dans la plaie. Il s'avance peu à peu, mais sans arrêt, et son sommeil lui-même est un chemin de nuit qu'il traverse sans parler. Il veille à lui-même comme sur un autre, et c'est ce qui lui donne une présence surmontée de bonheur, une colonne droite plantée dans la fluidité de son souffle. Car il n'a pas encore peur, il n'a peur ni de son inspire, ni de son expire, et d'aucun mouvement, car il ne souffle pas encore pour lui, il est soufflé, comme le verre qui s'arrondit, comme l'arbre qui se tord, la mer qui s'affole et les cheveux qui s'en mêlent. Il est frappé du vivant, et les courbes qu'il prend ne sont pas douloureuses encore. Il sait qu'il n'est pas arrivé, il est encore un devenir, incertain, probable, et sans passé, ou presque. Quelques vagues marines roulent encore dans sa mémoire, et de sa mer il tient toujours l'azur dans sa pupille. Il ignore cette joie pourtant présente, qui ne le redresse pas, mais l'agenouille, toujours plus près du sol, de la terre, des feuilles, de la rupture avec le monde. Quand il touche, quand il marche, quand il murmure et quand il aime, il le fait avec l'encombre de cette joie, cette bourrasque maladroite, sans origine et sans ordre, cet air nu et dépouillé de direction. Lui, il n'habite encore nulle part, sa glisse est vertigineuse et rapide, immédiate et sans fin. Tout est soudain, tout est silence, tout est chant, tout est chanté. Il comprend quelque chose de la vie et prend l'envergure de ce qu'il apprend. Il regarde un oiseau, il vole. Il écoute une rivière, il plonge. Et lorsqu'il rencontre un être vivant, il s'étonne, se palpe l'âme, se frappe les tempes d'un sang amoureux, prend connaissance de lui-même comme d'une étoile et tremble dans le fond de sa chair pour la faire remonter dans son regard. Et son regard touche l'univers. Il vit sa vie par un mélange inconcevable, aussi simplement qu'un insecte fatigué qui retourne se cacher sous une feuille, et avec autant de divinité qu'un soleil qui grimpe dans le vide pour étendre sa clarté. Il vit à deux dans son intimité, lui et le même. Qu'il soit seul, qu'il soit 1000 ou des milliers, l'histoire ne change guère que par quelques caresses. Son cœur est toujours immense. Il y met tout ce qui y advient, et se trouve encore affamé de la beauté des petits jours, des petites choses et des infinis possibles de sa vie. Maigre et débordant, assoiffé, abondant, il fait que les contraires s'embrassent, s'épousent, luttent et se livrent bataille. Qu'importe, il fait que la dualité se trouve, se regarde et se singularise par le voyage d'une comète, que sa naissance parmi nous.